Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo Samoa. Tai au manino le tai au titoa le tai au matango o fio le aso lua o mati, lua se furu male ono lua afe lua faa, whaftai tele ile atua ila upule faa soifua, wala faa imai le leile nei tai au fau, whaftai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu, mai se le malo si umfai ai o na whaatino faiva matiu te masani ai, le mamalo Samoa i aso taitasi, whaafeilo i atua i susunga i au na tofi le atua i so se whatatapua, la wafionga pate le Marcus Hazelman, taitai al matanga luenga katoliko Samoa i Paramata, la sunga le whaafenga le Maota Samoa Viiga le atua, Reverend e sau a sora viena le ana ma le whaletua ia o pulasi, sunga le toe ina taitai al ekalesia me totisi Samoa so whaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pasta visita felava i a mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i, Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae, sunga le toe ino le ekalesia la mo sato e fuata ina, Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia matau aina, Senior Pasta Tauloli ma le whaletua ia Arieta, Pasta Whaatili Matulino Samoa ma le whaletua, Pasta ia Feta Sekari ma le whaletua ia Susana, Reverend Awatama Tawhaiono ma le whaletua ia Katanari, Pasta Sanga le Tuila Epa ma le whaletua ia Whai Upu, Tina Malolo Manu Malo ia Julia Moli, Pasta Ainu Muli Anga Abi Isawa Inaya ma le whaletua ia Saipeti, Muli anga tele soti ma le whaletua ia Potofou, Pasta tu au Pepe Misa ma le whaletua ia Sidiana, le pa ia o ainga matama, le usonga pule mtu mua i tu au ma la taua inga le tai ma le wa au fonoti,
sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sai lua. Le a fio whaatui to whale ula lau namtasi ma upu ia te o le motsa tā lofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo wha pelepele i Samoa. La nā fionga le tui a ana tui malea li whano wa le toa so ala uvi le lua malo masiofo. Mai se le fionga le tai sili. Tai el vaenga wha upwhai pui puia i a tawa tangata Samoa. Lau susunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli aina i oti ai ono Dr. Sailele madia le ngaoi. Ma le whaletua e meise o tupu mai e o le vaenga wha upwhai e pui puia i a tawa tangata Samoa. Ma loso i fua manuia i lau fionga le professor le tau wha manino. Ia au le fua mai o le tamau a inga Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa. Manu wot salele. Le whaletua e meise o tupu mai o le tautua Samoa. Le whasalauta le ainga sātun mafono le fionga le sao ia le ota suatele. Le fionga fo ia fui maono manuseni tūwhele ma le whaletua ia sua Vivian Biffem tūwhele. Ia manuia fo i whai ngā mālolonga i Amerika e mawaise si whaasili ngā mālosi mo o lua mātua. Profesa lango le soifua māloloina, Dr. le ausa to le afua tupa i sa mauta ke nā seri ma le whaletua. Malo lava le tautua atu nuu. Mesi fo i tatou lango malosi mai i Hawaii le fionga i a lilo fotu wa manu ma le whaletua i a Baby Fretten ma le no halo good morning. Fionga i a vui Nicola Wofo ma le whaletua i a Moli ma le no halo i sini au se tālia. Fionga i a le manu ma le whaletua i a whafangu le ala misa ma le no halo mai me le pone au se tālia. Malo lava le soifua manuia. Le maleifua mai o le au sina se o tātou atunu i naita maa ma tina maa atua mai se o tupu mai e o Samoa tuila e pawhai ai ma le whaletua i a maunga mu good morning se o manu matamua whaali a ma le tausi i a Jacinta a lofi po le patu uma Viena na nai whau mui nao le ana le tupu fia ma le whaletua i a moa nanu good morning moa nanu Miti Edwards ailini tipa ropeti ta lofa telesia se kola siti katoo au lele matapula se umalo feretifunga so vale fa alaba au tio inu ese Paula Pang se Lina Aling na hio Elisabetta Maslin Maria Akia Sinale Burton Tuala Maria Blakelock Pepe si itia epa ngalua fisau fo i ese tata mala to o amatayo maluloto matangi vila wano fo itina matua ya longo i pule peleti to e lua fatan ia whaamanuia le atua ia te o tautina mahatua o tātou maftanga. Maasili i fiti fulisia inu e tele ili whaaso o tauma matao good morning. Ngā whapula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana. Sunga ia Felice tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofua halo. Good morning. Lau fionga lau fili a rona whai ngafa ma le whaletua. Sunga ia to alima pope ma le nofua halo. Tamamatua ia tapua i le whauma pepa. Papoli i Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Moe malo Tanielu Tito ma lua timu good morning. Fale tangoa i Farani Swan ma feao taito. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Martina. Lolo mataua ma Pauli Ului ma le faletua ia ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le faletua. Ia whaftai fo i wha mori atu fo i wha malo i le maftanga le HRPP me le pone. I Wellington whaftai lava mo alo whaanga moripo. Ia whamanuia fo i le atua ia te o tau tamā ma tina mātua me se lavi loa le tau maftanga le HRPP Wellington. Ia fia lava i whaalongolongo atu le sunga le pali i tele ia o loo manuia o tau ma tātou wheloa i ei fo i le wha moe pei ona ato whaina. Whanaya upo le wawawa i ima wha amalu good morning. Mati malanga o maa se iuli ali ilango lango. Fatia lofa pouvi ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pere kome ma ano fale. Tuala tau uma le lua ale sio mulpola. Si lia la ei o kene ma le Lovie Burgess. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au Pepe Josefa se tema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tau e tia tafua sua maroini. Whapea fo ile fionga ia sua pentito. RJS, Stevie Ubati, Ross Tuile Tufunga, Baitovi Filemoni, Marifaritua, King Solomona, Vita Smith,
tau whai ula me kingi le au pepe lome lome, tupa i o le vaidiringi mau moa nanu ma le tausi i a Marina, tanga loa tase sa matai a ma le whaletua i a Miriama, whanana i pupupani pasa wha apoi ma le whaletua, tau whinga fui maono ma Diane, good morning Diane. Pea fo i whetalenga i atu pai whaasala whatapua i kuka le tausi ma le ai ngali. Ti osa whaatonu ni umata mau sala whaatali na pati o le stawa. Heni au tanga vaya ona sa itu whaanatu eti maulalo Praises Langi a Ian. Krite Almatangi Jacinta Vitaliano toi tu simati. Fuala au manao. Ia whaamanuia le atua ne yaso ia te o tau tina la aiti ma tina whiololo. Manuia ngalue ngol neitai au mau. Petronia salele veni kuva ma Anita Siliva le wii ma peta salua fina umoni. Mulipola Mose Maria ulai fono i moana lang aia pele sauma good morning. Sunga ya kolisi leota ma le whaletua toi sulusulu ngau ngā tau mati elibe ma whaaumu. Lusi pa utalo se walunga ma maliu mai talo fa Lusi. Tawa fesili amitua na i malisi. Na mulau ulu e sera liu fau mati umanu malaya pero tiso moe vau. Fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Pala Smith afa Malau Brown. Vaya ma Janet Langshu fa pe fo ia fa na ia tia savalinga ma le faletua a mata fai a Vito Josefo ma le faletua moto sa ngale toi tu ma Anastasia tupola anau Perenise ma le faletua fanua fo maulalo turo maulalo pitone po a mailo soifua maloloina la uluna le vaotele wepi masita fionga ia tui fa sina broken tau vao hido me se fo ile fa fero be weaver faletua ia Mapuni tau vao lofi posi a moa pe ilua ma Rosita matafeo ra Mota Hilton faumui napo wesi tangi ilima matania ulungia vai luanga se upule ni umare kaume valo ia pasui mori vai ma le tausi vala i Felice Ioane ma le ai ngali talenga ia le fau vao tu uanga seata Leben ma le faletua ia Lisa Solema awa Atua Julia Leifi therefore le sisunga ia taila fa alua ma le faletua ia li tasi good morning manuia luengo nei tai au taila pe fo iosia Savila ma le faletua ia Jenny ta teo fatia lofa semilona maunga good morning pe fo i mainu woti vaina lepa ke Charleston Kuka ma lo lava le soifua manuia mai se tapua inga le kalesia katoliko Samoa Ruti Hill Talenga il farifitu lio voli tufunga ma le tausi ia nā tia good morning ma ngianga luengo le nei tai au. Liu ngatale tau wha le tau langi ropeti Stuart tole afoa. Talenga ia ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula daisi ma le nofua halo. Me se fo ile faltua ia Elisabeta i te tamausu. Manuia lava ngaluengo le nei yaso Elisabeta. Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka baka tonga tuki. Lau whetalainga sa mau le atinganga e ono sori tamari i timani sa mau. Le tausi ma le ai ngali i whamanuia le atua i ne yaso i tiute mawhaiva. Miss Foy le mafuta mai lungo le ampio fōlinga. Le tamama lolo man malo ia muli anga tele soti whaatai mo le whaafeilo ai mai. Whamanuia fo i le atua le nei tai au Williper Smith. Whaatai tele le tustusi mai Melina. Melania ai ono moala good morning. PK Brown, whaatai tele, Andrew Jimmy, whaamanuia le atua le nei tai au fōu, Biotimu, vi ia le ali, pia fo ia tangaloa, tau alo whaangia, ia whaatai whaafeloa e mai Filomena Mulipola, vi ia le atua Rutas, lua manu, whaamanuia le atua ilo waso, pia fo il whaltua ia Sina Lei Burton, whaatai tele whaafeloa e mai, Melkisita Loto Mau, Whamanuia le atua ilo waso Venita Arieta ta mapua. Whamanuia tele le atua Sonia Tulangi. Ia Sonia Tuilangi whaatai tele le mafuta mai whamanuia le atua ilo waso. Whapea fo ia tipa kai hau whamanuia le atua Dan Tito. Ia whaatai tele lava Dan Tito le mafuta mai, mori fo i whaatai tele lava i la wafionga, whaumuina le alali, au waa whaapea fo i whaltua, ia i le anga le lei mai i le au malanga nei o lo o tapena ina whaatai whaamanuia le atua ia te oe tamaa,
ia le whaamalolonga le atua maua lo malosi, ia wale tausinga le ahinga. Whaiunga Yosua whaaftai pa pe fo iro reta manu tō ifo, whaaftai fiti se wheloi se iuli, ia whaaftai tere lava le anga lei, whaaftai fo i le tusi mai, i le tātou apio fōlinga i le nei tae au, whaamanuia le atua mo o tō uma, tātou woi se Viiga o le atua, tātou whaafetai ai lo nā lofa malonga nanga le lei, nei fo i tae au mātango o fie wa tātou whesila whai ai tita, a tifa fatia lofa, good morning, manuia fo ilo waso Mike. Se fuluma le tolu minute ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se tālia. Whawhelua ia tu fo ia amata whawhai o se fo avito le tu a mafuta mai lungo le matau apio fōlinga. Whapea fo ia ana murtalo malo lava le soifua manuia. Io sina whaasila silanga lea mo le tatou
au ainga i Amerika Samoa ia to fa manatu atu la to maftanga i pete sauta ile maota usunia ia fa sota ile aso to na ine ile tu las fulu malelua ia fa sota ia pese tatia ile numera lua lima lua balu lua lima lua balu fa pe fo ia Margarita Smith lua lima balu tasi lima fitu lua lima balu tasi lima fitu fa pe fo ia Violet Alofa lua fitu lua tasi fitu o iva lua fitu lua tasi fitu o iva fa tai fo imo ilato umalava o e lango ina le HRPP ia mafina wina le amiotonu ia fainga amiotonu ia wale manuia lautele o se tato watunu o Samoa tai ate o to umalava o e sa fa fonga mai Amerika Samoa ili tato fa silanga lea ia matou susu atu o mau fo itala fia ia sa o to fa fonga mai tato fa silanga ia mau to susu atu ma fifio atu loa ile fa moe lea ia ole vai aso fo le aso lima ma le aso ono luinga le aso tona anato faraile ma le aso tona ia te oto ia e fa tino ai fa moe lea ile masina fo ia wale oto mamao lea e utangia mai oto u malava o olo alala papa au i Amerika Samoa ia o i lava ilo ai le auro i lava ilo ai o oe ole HRPP maoi maoni malefa maoni ete fia ete fina wina mea ami o tonu a wale manuia o ainga ma tangata taito atasi aile na o se pati masina vaenga pa utangia mai lea fa silanga fa ia le tau maftanga i pete sauta ile Maota o sunia ia fa so tai pese tati ile numera lua balu lua lima balu fa pe fo i Margarita Smith lua lima balu balu tasi lima fitu lua lima balu tasi lima fitu ia pe ole fa pe fo ia le fale tua la leia vai ole alofa lua fitu tasi fitu o iva lua fitu tasi fitu o iva fa tai le fa fonga mai ia te oto i Amerika Samoa ma alofo i fa maupopo tai le anga lelei se tatou tai sili ia meisele sui tai ma le vaenga fa o fai tupu mai ia o fai pule le HRPP ma lo lava le fa ma losi ia le wa mafuta mai ia le tatou fai malu tai au le fionga le tapa au fa sina ia to le afoa le tuia ana ave au malanga tama fa sau le tu malo o le na tu ina atu ia o le tonu mai pe ia o le fa ululunga le ainga malo si se vai ane fo i lau fetalainga la ulo le tau lau niu malo so i fua manuia i le nei tai au matango fie ia malo fo i le usu paftai la vai nu ia te au le i pa ia pa nai pualanga pe o le mavaina nai pulo tu e mo pe na fa tu lo le fio de ngana pa ia nei tai au matango fie ia me se fo i le sangi mai o le fa na o le tua tato te mafuta nei tai au ma lor soi fua ma lo fo langi ma ia ma lo fo soi fua ma langi manuia inu ia tau fa ifa malo i le alofa ma le anga le o le tua le nei tai au e se fo i mato ape o fo linga ia Harvey Hay le to a mafuta mai me se fo il faltua ia vai o le alofa a leifi ia masa Samoa le to a mafuta mai lunga le mato ape o fo linga ma lo fa tai le mafuta mai nei tai au to le fo ia ai le i tapena tulta to malu tai au te fia lava e tale pese mo ila to umba lava o e o lo ngase oe o lo mafatia pea i ngase o le tino i le tau mia i lea i le falaefu ma le apurpurusi o tau fanga i to tonu o so se maota ngase ia mei se fo i o maota malawa o lo tau si e so i fua ngase tele o le mamalu o le atunu i nai tama matina maatua o uso o tua ngane se i o lava i nai whanau pele ia whamanuia tele le atua ia te o tau malango maluina i le atua o tau ta o tonga ti ngā ia me se fo i le tama ia
futi alo lu tēna whaleono i tono le Maota ngase me Android i sini au se talia pia fo ile afionga ia whaumuina le alali au wa i tono le Maota ngase Westmead sini au se talia me se le to atele le mamaro le atunu o lo tausi o la tau soifua ngase i tono o la tau Maota malawa ia anga le le atua tātou talo ma le whaatauanau i le atua soifua tele ana awala e o mai ai lana whaamalolonga ia te i tātou. Ia pe a tātou finau le tatalo. Tu ina atu o tātou ngase ia te ia. Tali mai lava le atua ma toi fo i mai na malosi. Ia fo inisi a inga wala wha i mai wha anoanoanga le nei tae au. Ia wha mawhana o tau fina ngalo wha vau. I le alofa ma le anga le leo le atua. Ia pese lea o tāpena ina le tātou insinia ia Mike. E momoli atua i o mātou alo whaanga mo o tau uma o e o loo mawhatia i ngase o tino. Ia e meise lava i lātou o e o loo mawhatia i ngase o le loto. E ala le loto le anga ma le ita fua isi uso a tangata whaamanuia le atua i o tau loto. Maua se loto le lei e vi i ai le atua i aso o totoi o tau soifua.
2:25 minute ua te ai nei leitu lai fitu sini au se talia. Tole foa manuia le malu tai au. La vai no mo de avanoa papena ona fata nu ina foi se tasi foi vai nga taua ia tato maftanga pepepea tai au tai tasi ia le malu fale nganga le nei mo tamama tina matua a me se vai uso mo tu fa fine ia keliso papena ona tato mafuta pe le tato ma polokalame fatasi ma le nganga ona tato li faola o le aso la nei le aso luas fu mo le ono masina tolu po mati le dua hafe lua se funu malfa le o te toe fa fe lo atuai le fio le nganga pa ie ni nei tai au le tatu maftanga le malu mai ma le soi fua maua ma le lani maina ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le tuoro tatu tama a toa ma le li o Yesu Kiriso lo tatu wali ma lo tatu faola o le tatu tus fai tau mo le nei tai au me foi se manatu tatou te mafawhau whaatasi ai, maao manongi mai ai, po le ate whi au taua mo i tatou di nei tau mai le fionga pa ia le atua. Mo mai le tu se mātai o i lua se fulu, arona whai upo se fulu, fitu, ma le suma le valu, ma le suma le iwa, pa mule ain u, pe me whaina e whongaina. Wa maliu wa e Yesu Yerusalema, ona ave ai le e ia o le au so e to se fulu ma le to o lua i le alao, wa na o lātou lava, wa whaape atu i ata i lātou, whaauta o le ātātou woa e Yerusalema, e tu i nā atu ai le ata li o le tangata i le au osi taulanga sili, ma le au tusi upu, lātou te whaasala i ata ia oti. Lātou te tu i nā atu fo i ata ia i le nu ese, ina ia lātou whaata wemu, masasa, ma whaasa tauro ia te ia, ai toi whaatu wina o ia i le aso tolu. Ia whamanuia le atua, i le whongaina, o lana upu i nei tai au. O le tato tuswhai tau le nā, o tato whanongolongo ai, o lo o mai ai se whi au tāua mo nei tai au toi whamanatu. O le ua tato i le vai teimi, o le vai asa pa ia. Le vai teimi tato mawhau i le malanga i Yesu, ma pua ngā o le au o le tato o li i whaola. I o le fesili mo i tato ni nei tai au, o ai na whasiotia Yesu. O ai na whasiotia Yesu. Ia, wa Noa whenua suman whanei tausanga talu o na iei pele nei fesidi i lau Cristiano. Pei whilo o fisiningi ai fo i tele fo i mata upu i te tono si o tātou atunu. Se tasi fo i mata upu ro whatalitadi ai le tunu. I le maliu o tu au. Ia, a le wo tātou tatanoni nei tai au. O mai le fesidi tā ua mo i tātou. O ai na whasiotia Yesu. O te iloa, matua toa tele o tangata matua maofa, pe a whamatala le tala i le maliu Yesu. O i tātou te iloa ai i whamaumaunga masusu enga mai le amatanga se i o le nei tausanga lua whelua sumalwha o lo atangia i pea le tala noa ma manatu whaali o tangata pe a o mai le eseta. Mai teimi nei. O te iloa le tala whaasolo pitu i tausanga uma e atangia i pea le tala noa pea mana tuna tunga o tangata a wale vai aso nei vai aso le whamana tuina o pua ngā le ngata malanga whaatupu o le tātua li i whaola i tonu Yerusalema a o pua ngā se o lava ina maliu mato e tu e whai lava isi maliu ma isi mene tupu umanghalo atu. Au i, e o marole e seta, to e tala noa fo i tātou. O te tali tonu fo i, ua uma ona tapue, ma whaamatu wina lo whaatuatua ia Yesu Keriso, e ala i lona maliu, ma lona to e tu. Moni? Ai whapena ona ola i pēle pesili lo mafo fau,
pe fa pe fea o na tupu le mea o se tangata ua sili o na paia ai na toe maliu ma toe tu mai lunga tunga mau ma le oti. E tupu pea le fesidi mai le tausanga, mai le tausanga, mai le tausanga. O lua afe, lua sifu ma le faa tausanga, o tupu pea le fesidi. O matu le aunga tupulanga, o mai o le mea la vetasi. Ta ua le fesidi, ta ua le fesidi e lo o mai ele fe au ta ua mo tatou ni nei tai au. O le mafu angale na ua tupu mai ai le fesidi, o ai na fasiotia Yesu. E tātou te maua le tali moni, mai le fionga pa ia le atua, ma o le nāfo i tali, o le āsui au tātou o langa, i o tuai tātou i le ola e whaabau. Māneia le tali. Tu atu le loto le tātou whaasoa. O ai la na whaasa tauroina Yesu. Lea wa man tātou whaasoa, mō mei tonu le fionga pa ia le tu oine whasio tia Yesu. A o ai la na whaasa tauroina Yesu. O tātou ilo umalava ia pi lato le ko vana Roma i tu tono Israel. O le na whaasa laina Yesu ina ia whaasa tauroina, ai le ai se whaamoninga e whaasa laia te ia. Lo tu sia le nātala, o le nā whamsinonga i tonu le mātai ua luas mai fitu, whai i poe luas mai lua whaangata mai lua ono. Lo whamawina ai. O tātou i loa foi, o ta i loto i o taia ma le au whai taulanga siti, ia po whai whi au vo tātou vai temi. La tau via sa mana o e whasioti Yesu, o na sa whai mai Yesu o ia o le Mesia, le whaola laulangi. Ma le isi mea o le tau sisia ma muri tae Yesu a la tautu la fono. Na e whamawina i tono li Ioane 5, o na whai pasuma dharu, le nā foi, whamasinonga. Sa iei foi mai yuta le se kara, tato loa yuta whalata, o le na whalata ina Yesu, ma tu ina atu Yesu i 5 o tangata, o e na mana nao ia maliu Yesu. O lo whamawina foi nai tono luka lua sumalua, lon fai poe tolu whaangata maleono. O vaenga e tolu ia te tele, o a mai a tātou te whe lafo hai ai. Po hai na whaasata roina Yesu. Leo tātou tarano mua o pi lato, o le ko mana na a Roma i tono Israel. Ala vaenga no lua, o le au osi taulanga siti. Tangata ia le tau e tātou vai te mineo o whai whi au. O so o Yesu le tau e tātou. Ia manvaenga lona tolu, o iuta le na whaalataina, ma tu watu loi tangata. E na manao whaasataru Yesu. O vaenga lai e tolu e te mafo whawai, po whea vaenga ia le te iai. I le amtanga tātou whaasoa, o ai na whasiotia Yesu. A lewo tātou wo o mai, o ai na whaasataloina Yesu. O tātou mauartali, o ai na whasiotia Yesu, te tono le whiong pa ia le tua tātou te o tu ele te mulmuli. A le sau, o ai na whaasataloina Yesu, mai vaenga lai, o ai, o Pilato, o ai, o lau o staulang sili po whai au le iwa i tātou newa i temi. Ia, po iuta le, se kara po tātou via lau whaalata, ma tātou i o tangata. Lena ala langa, e whasioti Yesu i temi muri muri. Lena sau noa mai Yesu lo ta mai, e wha ngalo te ate i lato, walato le iloa le mea walato whai. O whea lau vaenga te tele ia, o le te iai le temi nei. O le vaenga Pilato, o le vaenga o taitai o loto i utaia, po le vaenga o iuta le whaalata matangata manao e whaasataroina Yesu. Ia, o le alawa ia te oe le tali. Po whea o le vaenga lea e whetauwi mo oe, mai le te iai. A o le tali o le tātou whai mālu le nei tai au. E le ma whai o le tātou tua ia na o se vaenga se tasi, pe lua i le nei whisiti. E le mwhai.
E le mwhain tato tua ia vapea o Pilato na whaasatoroina Iesu. E le mwhain tato tua ia vapea o le awas taulanga mawhaife au nevai teimi na whaasatoroina Iesu. E le mawhaife na vapea atu o yuka ia matatou ia na whaasatoroina Iesu. E le mawhaina tato tua ia vapea la. O le anu mawhaanga e le mawhaia pe ai se hafo. Ona o Iesu na maliu ona o ha tātou ang sala. Ang sala Pilato malako kengi. Ang sala whaifi au malato vaenga, malato itu ainga. Ang sala tātou. O ang sala na maliu a Iesu. O mea uma o tātou whaafitia ai matite e atu li finangalo pa ia le atua malana mi o tonu. O le mafuanga le nā, o le taulanga le atua, na maliu a Iesu i lungo sa teilu, o lona lava alo pele e tō tasi, e wha mangaloina a tātou ang sala. Ma o le finangalo fu ina le atua, lea o taunu. Lo minga, po fere vaenga e te iai, po oio se whamasino, pe o Pilato, po oio se whaife au pe o si taulanga sili ia, po oio se tangata pe o tātou. E tasi lewa le mea na whasataroina Iesu ona o le angsala. O aila na whasataroina Iesu. Ia, leo tātou mōne ni tai au. Ai se ala na maliu ai Iesu, le sinafi siti. Na maliu Iesu na awina mai e le tua e whaatasi mai tātou o tangata ng sala ni nila o langi. O i foi tātou te loa ai e mo o mia e tātou se whaola. E nate lave ina i tātou mai a tātou ang sala. Mai le mamao o fufuanga le tua. Ana le amai le dua Iesu e tātou te le loa e tātou te mo o mia se whaola. Na sila fia Iesu o le awhasi o tia o ia, tala malamalama, sa ia mua i la patai fo i ono so o mawhaape atu, e tu ina atu fo i le atali i o tangata i le au whaitaulanga sili ma lau tusi upu, la tau te whaasala ina fo i o ia i le oti, ma tu ina atu o ia inu ese, e tau wemu, ma sasa, ma whaa sa taroina. E to e tu mai fo i o ia i le aso tonu, peila le tato tusi whaitau le nei tai au, le nani matai o luas fulu, fai pas fulu ma le valu masu ma le iwa. E toe tu mai foi o ia i le aso tonu. Nau foi na atu ma le loto a toa e Iesu lona soifua. Sa tu mau o ia i lungo sa taulo e faa mau ni ai le alofa o le tua mo i tātou. Le nā, si te mitu whapeu lima e mana tua le sa taulo. Aisia, le wha mau ni e nā lea lofa o lea tua ia i tātou. O na wha ali atu lea i le mana moni o lea tua na ia toe tū mai ai mai le oti i le tolu aso. Pei lava ona feta lai ai o ia. E lofa lea tua ia i tātou ma e le fina ngalo o ia ina ia tātou. Ona nā i le pule o le angsala. Tele o tātou le makua o ngā ngāla wa leang sala. Whapea taitaia aina o pia tātou te ona nāi. Tai au ne o le kele ngaku o ngā ngāia i le pule sa wā leang sala. Leo tātou wawa ai ei. Tātou whaalongo ai o tātou mata ai. Mai mau ma whina le mamuli mawina i sulu le tino. Tele o nei meo tātou wawa ai ei. Wo o ngā ngā tangata i leang sala. E wawai se nai tātou mai a Iesu. Wawai se nai tātou mai le tua. Ma tai e tu i tātou i le oti whaleanganga. Le oti le se oli ma le whaamsinonga lo whaatalitali mai. Ia, tālo sia o lo e o ngai pia matulanga whinai. Ale o ngai ang sala. Le tele na iei lau bahenga lea o le fasa le tato te wa ai ai.
ma le lato vaenga whauwhai ma le lato taitai. O ngā i le pule sa wā le angsala. Le fi au tā ua nā mo i tātou. O lo whātali tali mai e le oti wha le anganga. I se oli ma le whamsinonga. O le mafua angale na fio mai ai Yesu mai le langi i tangata. E tau ave a tātou anga sala. Po whera vaenga le te iai. O le mea na fio mai ai tātou li whaola. O polo kalame ia. Tu mamau le tua mo i tātou. O lana taulanga lea. Ia whaasao loto ina i tātou. Mai a tātou ang sala ma le oti. Tau tia lea lofa le tua. Tātou te tau i le mawhai ona tātou tusi lima ia i lātou. O tātou manatu o lātou na whasiotia Yesu awa. Aua te whapea o oilea nena maliu awa. O tātou malawa. O whea na malwaenga i te iai. Tātou lea. Na whasiotia Yesu. Wa maliu wai tātou li whaola. Ma toe tū mai. Ona o ha tātou ang sala. Ia tau lai lo mawhau i le na silafia o le a whasiotia o ia. Mana ia fina ngalo malie e tupu o lona lofa mo i tātou. Sisi whawinganga ia malamlama ai. E le ngata le maliu Yesu, ai tātou wā ai le na awina mai Yesu. Le na awina mai lona alo pele to atasi. Ia wala te whai kaukuwai. Le ai, tātou. Fusia i tātou ni le taia o tātou umalawa. Na whasiotia Yesu o tātou umalawa. Na whaasatolo ina Yesu. Ia tātou wawa aila i le na awina mai Yesu o le atua lea. Ia whailo na whina O lo na lofa mo i tātou lea o le awha manatuina i le vai aso nei. O lo o soifua Yesu i aso nei ma e sili atu lo na lofa i ati oe. Nai lou i loa. E te leilo ina. E te leilo ina le alofa alai. Sili atu le alofa Yesu i ati oe. Ia. O le tātou malufa le angangana, ta māmatina. Talia ia Yesu i lona maliu malon toi tu. O ro whātari tali mai. Mo i tātou. Ia manuia lava le e seta. Ia male hanga atu le whamanatuina. Ia le maliu mal toi tu o le tātou li whaola. Manuia ni yaso ta māmatina mātua whaftai fo yuso mtu whawhine. Tātou whanongolongo whaatasi. I le nei fui mau ma le whiong pa ia le atua. Whaftai lava inu. Malo whaftai lo whionga le tapau whaasina to le fua mo le malu tai au. Ia wā lava le whaafonga mai le mamalo le atunu. Ia tele i o tali el matau wasenga i whaafsili el malu tai au. Ia po haina maliu ai Yesu. Ia o ke musu e whaa ea i lungo. Ia o ke whai aku se. O le poi fai tō sen. Ia toa tai. Ia e whamanuia le atua i lo whionga le tapau whaasina. Ma wapea lo manosi. Ia wale malu tai au. Mota maama tina mātua mai. Mai sevi inga o le atua salani eila na whionga. Tātou o sa oloa ngā i le ata noa te sā. Ia wafo i meo tupo le atupu tau tupu mai Samoa.
Tos fulmali tolu minute o Natale o leitu lai valu isini au se talia. Malo lava le fonga mai le mamalo so tātou atunu i le nei tai au. Ia a o tau so tai atu tātou leina anga i le ata noa te sā. Ai fia momoli atu le whaataitele lava. Ia i le mamalo so tātou atunu i le faletua malolo, manu malo, ia Julia Moli, ia o tau au mai le lua se lau lima sefulu tāna. Ia awali fesoasoani le whainga malanga, whaamanuia le atua, ia te oe tina malolo, manu malo, ia ono le anga le lei mai, le whainga malanga nei. Ia ai mai se fo i le afionga ia whaumuina, ia le alali au waa, ia male faletua, ma le faletua ia lea na tau au mai le se lau tāla e fesoasoani le whainga malanga nei. Whaaftaitele lava ia te oe tamā e ui lava na e Maota ngase ia aolo e tau mwhai lava e te fesoasoani mai i le whainga malanga nei. Whaaftaitele whaamanuia le atua ia te oe tamā wawena maua lo soifua malolo ina ia wafoi ia le tausinga o ainga ia me se foi le faletua ma le nofua halo. Mes foi le whaatai foi ia o lo whaapopo mai pēr ia le tātou au malanga. Lea foi ua mafuta mai le fionga ia lea ua uma o na tongi mai le tike le fionga ia au nasa. Le fionga ia au nasa ia po o le tausonga lea o le faletua ia Jenny Langshu, whaaftaitele lava le angalele mai tātou whainga malanga nei, ia lea ua whaamaulalo lo suafa i le tātou au malanga lau whionga au nasa. Whionga au nasa Danielu. Danielu, utumapu Danielu, ia whaaftaitele lava lea ua whaamaulalo lo suafa, ia wafo i le tātou whainga malanga. Anu, o sunga ia nasa tu singa. Ia o nasa tu singa utumapu Danielu whaataitele lava le ua uma le ua tau ao mai lau tau lau ticket ia ai toi whaamanatu atu fo i le mato o malanga o mawala tano. Aina wei e tano lunga. Toi whaamanatu atu fo i le tato o malanga i New Zealand o le vai aso muli le nei o le tato whaamoemoe lea i tapunia loa lea matu atu New Zealand tātou lau ua uma o na taulia ia ua fo i fuafuanga sila talu wailea ua maafuta maile ata noa le tele sa kraite ni lunga o le tātou wala o le leise aka koe inga sori ia o le anganga whaaloalo i whaafeiloa i atu la ua fionga le ata noa le te sa e o le ele o maua mai so wata maa lo so i fua manuia maa lo le fo lawi langi maa ia maa lo fo i le tautu atu no u ata noa. Ya, quiero taruhatu le pai ma tanoa peia oe nai teti e lunga se pasi o nai kama musika ma e saunoa mai mawalunga lal musika e maulalo lo si ufonga ya ngawa pe alo ia esta tai de lo malanga leo de to tanto peiloa ono le nei foi te mia le foi vai singa pa o ke le o te mi nei o te nga ia te apa no le ia na ta no ai le nei va ao lo a fionga no ma lo fionga to le fo ma lo le so fo mai pa pena foi de pa pongo to no ile nei ta ya chúc mấy ngày là áo ya tôm toshi chỗ lúc bên ngày thì đến vai còn giải áo mà lúc đi chơi qua mà để làm gì mai đến trái áo lúc kiểu ngay lúc mà lúc đi chơi qua mà để làm gì mà mía tết nó tết sa ya on đi cả mấy quỷ mấy đâu music ngay pha lòng ngọt vậy luôn rồi để xin mấy vậy tết nó tết sa o phê mấy lệ tết vậy để tết mình này và để là papel và để là một số vật để là tôi vì liệt trên telephone gì nó mua vui ngay mà để là tôi nói để tết pa o mấy đâu music
Ia. Toi walau atu mo lesi 2 minute ata tanoa te sa. Ia. Mo le lava. Ia wale nei. Ia. Tai lava. Nu, ia, alo tu mal musik kala uso. Pa wale me te bita te la uso. Tele awala pa penan pa fia de babado le tu. Ia mali. Ia tato te loa ia masalopo savali ata noa finale ia afetau ilo malibili atu tato internet. Ia le la fai te bili atu le telefoni finale nomo. Le la kusa o haru lo titi sa. Kamalanga mangi le mangingo. E ui lewa nga kaunka, ia ai ta ua ia to le fuar whaafonga le maru le tino. Ia pole tarana i ui. To vasenga o sai fo i langa mato vasenga le ia tatanoa. Ia, malo lava ai vidia puia ma wasia mingu ki ai de kele mea ia fia tala noi. Na ia ai o te taritonu a aiwa o tau ia sa o forward atu iai ia le observer le sa va tusia mai ai fo. Fina ngalo fo i onisio le atunu e winga fo i le tata. I le minista o whatoanga ia ma ona winga ma mawhauwhaunga ia ma tuulanga whapena u. Ia te masalo na ua o tau whaitau iai ma o tau tangatanga i fo iai. Ia o le mea tonu lava lea sa tātou le fia ai. Whainga malo le ua mawai atu nei. Le whainga malo le o lo iai nei. Mea tonu lava lea e meise lava le taimi e whaafoe ina ai tātou fontanga lea. Fia whaafonga umare mamalo le atunu i fina ngalo i tu e lua. Ia ai sa tātou mata ma tātou tilo. I le whaaitu au o le taitaina fo i o le fono e le fionga i le fofonga o le fono. Ia sa tātou maitawina umanava. Ia o lea fo i sa tātou maitawina ma tuuina atu i lungo le benga ta whailangi. Ia le ngengo mai a la uri le fionga i le speaker. Ia po le fionga fo i le fofonga fetalai. Tā ofi le saunoanga le fionga i le sui taitai a le vaenga whae puipuia ia taua tangata Samoa. Mea la le sa tātou matua whaitio ai. Tele a tātou whaitio ngai aluanga i le fofonga fetalai. Tele a tātou whaitio ngai aluanga i tamaitai loi, tamaitai palemia. Tele a tātou whaitio ngai le whetau o mea tātou te vaai iai. Ia ngata fo i lea. Ia o le tau mawhai lea. E whaate e ina lea fionga i taitai sili. Ia whapea fo i le hero po tātou pokarami. Ia mai tonu o le palemene. Lea sa tātou whaitio i lava. O atu lava anga i le ofisa o whaamasinonga le tātou whaitionga aisea. Lea ngai le whetau i matātou. Ia lea lawa o whaitau atu fo i saunoanga fo i mai le newspaper i le observer. Ia lea lana o avatu umai toa te leonisi i la uitu lau. Ia sa e tau te whaitau ai fo i la ngona. Ia ma mea ia na tutupu i tato. Ai whakata alo whātu le ata noa te sāma alo so i fua ata noa. Tā alo whaata noa te sā. Ata noa. Tu tau whaitasi atu le telefoni atu. Tā alo whaata noa te sā. You have reached. Ia, mo o tau la ia tau te le i ele i o atu ia i le tufa o le newspaper lea ale observer lea sa o tu whātua i toa tele o. Ata noa? Ile to. Tā alo whaata noa? Ia o lea fo isa o avele ata noa te sae. Sau noa mai ai fo i le aso nei tato newspaper lea. Tā alo whaata noa?
fo ka pe ia ai fa tai mo tola ia ile tu fo le newspaper le ia o le tusinga sa faia fo e se tangata fo i wa e lango o le tatou malo Samoa walangona fo ia le fia i mea o lo tupu mai tono sa tatou malo ia le o tatou ba ai e neva i tau ia wa pe ia o la uli e anga le malo Samoa ia o le tūlanga iai ia sa wa uma ona o le aunga la o whamatalanga i newspaper le wa uma ona whaatonu ina i la uli le afionga i le fufonga whetalai ia e na te tilo mai ona mata ma whainga o ngā nguku. E o fo i le whainga o longa leo, o na fua mai le ia i o le fonga whetalai, na te tau fia sau noanga ia e a mai le i tūle a ngai, pe ia e fōlinga mai tu sau le ua ora e o whaatonu e la uli ia le fonga whetalai lana ngā luenga e tauna whai. O lea lana tātou sila uma, tau sila uma, lama le mamano le tunu, a o sau noa le fionga i le tui taitai i a la uofo pia, ia ai ngengo aku la uli le fonga whetala i taof. Ia, o lea fo i ana tātou avea fo i nunga a la u fai mai, e ngā kele i fai se nafa matalanga fa pēnae. Ia alae matua i manino mai ale, ngengo mai le fonga whakala i kaof. Ia orana sau noanga la ia le wato nga ngana mai fo ile mamalu le atunu e o fo i le mele sa sau no ia ile afionga ia mafape mai ile mele sau no ia ile afionga tama i pale mia i tali atu ile afionga ile ia tu ile epa talo fa atano alo sai kwa male lange mamali nei kai alo afionga anu malo sai kwa ile dei fo yaso ia sau no mai lo atanoa o le ua alu lava le tatou taimi o tau faatalitali atu lau fionga pele ia e faapena foi ono toe faatalo faatu i lenei faega o le taeao faamalulu atu lau fionga aenuu ma lau fionga tole foa faaletonu foi nai auala foi fesotaiga i lenei taeao ia ae o le mesilia faafetai o leu tatou feiloa i lenei foi taeao ma le i nei Samoa nei talo patu fo il tato tunu ia i le atoanga o Samoa i so se vai nga ia ma tu te fatalo pat ia mai Samoa ia i le ni fo taeao toi fu manuia ia tato tau fai fa malo i le alofa ma le anga le o le atua o le mesili ma le tau o le fa longo atu o nai te manuia ia ai ata noa ia mo le whaasauina o le tātou taimi, pēna e tā uli tātou newspaper le ana o forward atu ia te oe, te whaitau ai? E whaakai o leo wai ai le pepa le nā anu ui le taimi le nei. I le taimi le nei, e ni ngā ua a toa ea u le hafo i le tūlanga o le tūlanga lava o le tusinga le ana e na po na lafo mai ai. Ona o le asa ye le tūlanga e pawale mele sa upa ye o le sunga ya la udi au te leo malama atola e tusinga na o lo iai pa mole la o sionga anu ui taeao e le se meo iai se i mai ona o whamatalaina lea ia ai sau no mai la o fionga i le ata noa te sa tato tu stala pe iai stato isu tato tal noa i nei taeao ia malo lava faafetai le nei taeao o le ua tulaga lea o te tilotilo ia i le taimi lenei Samoa nei ona o le tulaga fo'i lea i le o loo fa'agasolo pea au mai oi mai oi le falupuipui ave'itai le ofisi o fa'amasinoga toe ave'itua le ofisi o fa'amasinoga o lo'o iai afinauga o lo'o fai le taimi lenei ona ua tele tuai ngā leo whaatatau le loia la lea i le Samuel langa aia. Ka i le o le loia. O ale teimi le o lo whaatutu le mata upo leo anga i le loia.
mana whamatalanga po ie ma tiniki o tūlanga e manatu leo e leo se mele ai tala noa ia le a po ia le lo ia anga i le stunga ia Samuel o le tūlanga na le o lo tupule e le teimi le nei o na le lafa mai leo e le tatau ia e po ia e le tatau ia langa aia o na whaia nisi whaamatalanga hoi lea e ono a whaina aia le latou whaamatalanga o le laiva ai e tu hoi le awai o lo pauale me o le mea o le whata ua le te tauana turi matai le teimi le nei o le turi matai ia hoi le o le tūlanga e malu pui ai le sunga Samuel o iei tai le toi se i ta whaingata ia o te le o mautino wale nga pauale o le mene iei o le a toa la o le teimi hoi le o le sunga alanga ia e whai e nisi whamtalanga e tilo e maa whalongolongo leo e leo tala te ngai foi le le mata upu le sunga ia langa ia ia na fautuanga o ro o whai whaata tau le sunga ia sem ia ole interest leo ole interest foi le na ale lo ia ole malu pui o le sunga ia sem o ia tonu le fal pui ale lava o lo fai lava ia talanoanga nei e manatu leo e le tala fea ngai po ile ama le sunga ia ia e leo tala fea ngai i me ia talanoa ai ma me ia e po e whaanongolongo pea ia i o fautuanga e le tala fea ngai ma tau ona fata ati ese ona ole tulanga la le wo ye ole ma fo fongo tangata po le mea o ai fo yo langa ia o ko e sui longa ma fo fau lona sui lona ma fo foi le tulanga o lo aluanga ia le lato mata upu ele mata upu leo ia tulanga tonu le nga leo lo ia le apo le mata ona ole o ele pa dia mai le apo le manatu o langa ia ole manatu langa ia e ave te roia ia Samuel mai kaile ile apo il pale pui o le tulanga tonu le na mafua ai ona tau pia e leo ia le susunga ia san e le la ua whanolongo atu nei ia te i leo fia tele e leo fia leo tulanga leo tula i mai ei le sunga ia san po le ale me le ua manao ai ma le mele e tau mawhai ai po i le pe o se tau mawhainga ai po ia langa ia e whasa roto loa ia e po ia san mil temile nei ia ai pe o mafuanga ton wala na lenga wa ia le mata upu leo o le tau fia o Sam yutai le pare pui ia o iai tangata foi lele ele anga pa le to nunga mio e ona tupu mai ai se fa le tonu i le dio Sam ti le fia foi o le lios o le wa tala foi le ava no o sivai le pare tuo Sam ia e fa sasi e yuta ia o le la o mana o nei ia po ia langa ia ave SSM lono winga la o le mena na le po le ile o le responsibility o le core responsibility o leo o le malu pui o le sunga ia sem se yo ile aso ia me o le tausanga le o te palongo le o ta tala ia le avatuese manatu foi le o avatuese manatu foi le whaamisinonga o ai foi o me masino me o le tausanga le nei ia o le atula ia iloa ia Sam ia mana i maisi vaenga foi lea ia i luma o le whaamisinonga ia maangata iloa ia le whaamisinonga lea wa loma nei ia awa foi ia le tele o maupepelo a Sam ia o loo e manatu nisi o ni paupaunga e tele altu langa le iei nei o ni paupaunga le mata upua le li leo Sam lea e a foi lea wale saoloa ia lea la ua whapea meilo o te taulanga a veitua Sam I hope pa e leo tulanga na lea o loo fina waia le sunga e vigo fina lea atatanotesa ia malu pui i tai tan malala se yo ai le temi le o le a foi o le temi le o le famsinonga ia me
ia o le tausanga nei tulanga le na ai no te ona ia le mata upule ia sema e sema lana loia langa ia leo lo fina nei ia ni si alo tula fono o lo fina wai ia langa ia ina ia pasa o roto ia le leo ai foi o sem mai o il pui malo lava ia fionga le ata noa te sa ia le ua malama atu nam ta upu ia ai o ta upu na o le ua uma ona ia le fai unga le whaamasinonga tau fia pea Samuelu i o le falpui a walo na saonga le mu se ia aulia le aso e fai le whaamasinonga ia a la fo mafu tatu ia i malon faltua ia ne umanino le nam ta upu ia ai ona lo ia lava i tau fai lava ia i se awala e tatala mai ai tua Samuelu ia mpele wale tu sai lo na fina ngalo ia ma fina ngalo malu o malo ia le si mea lo fionga le ata no te sa ia o te tali tonu lava tatu sila fia uma ia la lava i tau fai e mai tua Samuelu se ko fai aku ia isi pepelo o le mea tonu lava na le ngau e mai Samuelu ia e peita ia ne ia la fo wala ve ai ia lana ngau o ia nai e la ve fo fa la fi tole fo Faftai lava ata tano te sa, ni ua e whamtalaina fo i setu nanga tāua fo i a wafa fong anga o seo tātou atunu. Misa fo ia le tapo inga ta māmati nā mātua. O le mea moni ata tanoa lewa sila fiela tūlanga nā. A le mene tupu mai nei vai luana i mata upu i o te tari na mata upu ai ni uri na vai mai. Seo tani mamua tuan mata upu le ua e sau noa ai. Ata noa ata to fuafua le i fina le amtanga o le mata upu nei. Na fasara lau e fina le sunga ia Samuelu. Lala te whioa i male loia lea. Lala te whioa i male loia lea. Sa tau mai alo ia lea. Malisita mai taina e fina le... Fetu? Lea o fetu loia lea. Malisita mai taina le tōlua. A fina le tita mantua le swafa. Sa whamtala e Samuelu se tasi o na tautinonga. Sa whailungo le video le lafata tanuanga malisi fo i tamari i o le tunu e whai fo i ana i ana po kalame. Te reo pole whiunga ia whamuina si kuka. Tulau ia skuka whamuina, brother. O na whamtala ina le la whatatanuanga na o nāla le au mai e Samuelu. I lunga, i lana tautalanga. La sa whio ai whatasi a Tanya. Tanya ne ngole te mai tai lea romantua. La sa whio ai whatasi ma le li lo ia lea. Ia ma le te mai tai lo ia lea. Sa la to whio ai whatasi ma to whaile le stala i o le office of Snonga. Ia mawava ai i leo le whio ai. Po le ala le mea na le pu e loia. A matolia te mitonu la vale a tatanoa. O te mina le sa ili le atunu. A mese la val pasi silanga leo. O lo sa ili ele sunga ia Samuelu. A le whiwhia o Samuelu ma loia lea. Le moni mau la vale le video lea. Ma tautino ve Samuelu. O le nofo i nofuanga le i loia. Te le dola po le Maota le li loia le ia langa ia. Po i le mele le kamaningi mele i lato ofisa. Te le lopo whela mele nofo ia. Ia le sunga ia Samuelu malonto lua ma lesi tangata whameto tolu lato. O Samuelu lava le na ia ngangana mai lungo le polo kalamena. Ma whamatara ina mai mea nei. Le ala whina na maua ilo leo. Le mele nofo i Samuelu. O le fwere natu lava leo. Maua mai lava Samuelu na le ofisa lea. O le te le nona po wheme na pu e mai. Na pu e mai Maota le loia. Pe na pu e mai le whina le ofisa loia. Pau le mele tato te loa. Le whamatalanga le na mai. O i le whina le whangawhaleongo le. Whina le e whakasa. O le mele whaile whamatalanga tatano. Langa lewa e taranoa ni si wahanga Atua na. O le rawa mantunanga na le whawhonganga le tunu. A le mele tuli atu. Pe aisia lava ua vinga ai le neiri a loia. E mai tua Samuelu. Matau lia la. O le ua afia le loia lea. I le teimina whaile whasalaunga. O le teimina na sa tatau aina ia moria mai Samuelu te tonu le. I te tonu le ofisa o leo. O le teimi tonu ana. Teimina mai e whasalaunga. O ai lava sesi. O le teimina e loa ino na moni monon whamaoni monon. O lo fina le nana o tautala tūlanga lea. O te whai tete langa o leile mata upulunga o le whamsinonga. Ai le nana o tautala. O na o leo sau ia manatu ia. E mana e mai tua Samuelu. Pe foringa mai o le afase se e le whafonga anga le mamado le tunu.
O le facilitele lava, o le ame wana o le li lo ia, e tatala mai tua Samuel. O le tali, a le wata to loa lava o ia le a fia me le teimina, langa le lungo o penga ta fau langi ia le video lea. Le a whento e whata ape mai lunga, wha malama mai maro le tunu. Ana po. Ioi, wha malama lama mai maro le tunu. O le lo ia lea o whetu, o le a fia. Longa winga te a fia lo se mea, e le ta tauna to e ai te tonu melea, tau oe sa whaisi show tu, whaisau i tu, whina le te whaima. Ai le ma whai ona e lato e kauanga mai wha o ngai lo pao a wha lo ia, e le ma whai. Ai sia, whapenga wha ngalo pao le mo le mau, o oe le si tangata le na wha la fia ia Samuel. Lena le langa langa fa ya tu langa le mata pulia e le te ia pa pe pongi sal fa fo anga le mbalu le tu wal leva na fa sala la mata pulia ai sau le video Samuel wal leva no la to fe wa i male loia dia fa tasi malista mai ta i loia o le facility le lava la o le me so nga finga fa ma cafe la le li loia dia pe atu wa situ o le pa wana mele fi sa i ta ya ona ya tatano ai se mo fina wa i to e ave wa do fa longo leo o lewa ese na whamatalanga e whai nei ia Samuelu. Mataulia, e le ngata le moni maua Samuelu, a le moni maua Samuelu lei lungo le upenga te whailangi. Le ana ta uai tu nanga lea. O mea uman ta ua Samuelu, o lesu e su e leo, e o lona tua inga o lera le pule, e o lona tua inga uma mei e whai ma nema whamatalanga, o lesu e su e. O lera utato o mai ne lo ia le ua mafua ina tato tatanoa, o lea tonu le mele mana o lo ia lea. A o lea fia. Longa winga, e ta tau lava, o na whaase tua ngaru loia lea, aua nei ia toe a sia Samuelu. E lai tele loia. E le na o ia se loia, o lai tele loia. Anani me wa ngau anei loia. Aisia, ana lea fia loia lea. Ia ele pentau tala tole fo, ananga lea fia. E a fia mai lunga langa le teimine na whaasara lau, mai whaasara lau ngā lea. Ana whai ma Samuelu, lana te whewhewai. Whawhenanga whaina mea tulafono. E ka kaunga loka loia lea. E ka kauanga loka ma vese na tusi loia ma ai me se foi la to uma lea fia. O le si mea. O le company lea i le loia lea. O ai le pula le company lea. O ai le pula le company loia lea. O ai rei ai. Longa vinga. O ai la vai a fia. E te tau na vese la to tofinga wha loia. So se loia lava lea. Mataulia na saulunga i tele o penga te whailangi po kalambe lau whasa. Wha me ongo loia. E se kei si mai o New Zealand e la to loia i Samoa. O whena loia na. Lai mau leo mai i numa. Ai sea, lawa mei. Lawa mei. Lana menana me mei ele me mei mai te tonu. O tu langa tonu ana ta te noa mata upuna langa e te tau ana namal whafong anga le maru le tunu. Langa leo mam namal istu langa. Al tu langa le leo whai atuai. O le si mta upu lea ainu. Ia, malo whaaftaito lea fōa, tal tonu fo iwa malama lea mata upu la wafionga le ata atanoa te sa. Whai mei le saunoanga Felice Matavale. Ainu e tatala loa itua Samuelu, fei loa iloa makapilielu. Ia, e sao le lei lava, o le mea tonu lava na e pui e fo i malu al malo, e mes fo i le, ia le finangalo mai le whamasinonga. Ia, i le saonga le mu o le fo i alo le atunu. Ai ata atanoa te sape, e se simta upu e te fia saunoa mai ai tatou. Te tatou wafe atua le matapu. Ia, sanu mai atanoa. Ia, rei o le, tasi are se mata upu hoi lea. I se si po i na whaona i fo i se hanga. Lea na mali wai se tasi po e tau lea i o i le afio anga. Po i lea le afio anga le o i whaafsanga i tonu a mali vale. E fo in toi mali wai se tamatala po e lusu wika tau sanga i le vai aso le nse ma vai atu nei. Wa whaonga fo i e se si po i se si foi tau le su lua se fuma le lua tau sang. Ela ia whao ngai nai le whanga ia wa maliu la ia le si tau le ana. Ale visili tele ale e a foi e tula i mai. O ke o foi le levanga pai foi le o a foi o siu siuen. Awa e umaloa le a whare velave tupu mai i le foi a fioang. Pale a tiu. E umalone fala velave ia alu foi nga leo i fa mai wo fanga o no fanga matulanga va pena ole nga engo fale me ma ho fa
o fela me o ave uma ia foi nei fana o le simea foi le tau ke o foi le e kukupu mai a fala lave ngai fale aki I me ia o fanga I me ia o fanga lo no winga ai ma fau la ia le fio te usanga le o mavai tua tele o so fa inga le no fa te uteia ale ai mo mai a fanga I le foi I le fio anga le o lo no winga ia tangata le o mai whana I to tonu le tātou o tunu. Leo to saunga le muia le apo I le tātou o tunu. O le paia o lea whala ve lave ia wa maliu lea wa ave whanga. Ia leo tula I dumal whamsinonga. Leo wa whai le whatalanga. Ale winga lau tana ai nu matole apoa. Okay, ofo, le monia tauna ye. Ai lo le fa punga fa pe, yo la o lo le su uma mai afanga ngi awa I lo wa tal tonunga. A fa ina pe le saunga le mu. Ia fioanga. Ona e poringa mai o le ai tanga ta ia la to fan. A foi la I le tulanga po I pe la le saunga le minsta o patoanga. Le ana wa kwa fanga ye ko le ia ma se si fa pe mai o le ko fa fo ya ku fanga ia le nga mo mai o fanga ia I fo ya sunga ya le minista ale ala ve fa o ya fo ye le o te fa fo ia mai te tonu a fe o ye awa I le tula fono ala to o no winga ava pe wa I loa I fo ye le o le ai la sengi o fanga nei tauna mai tonu tau ona mai te tonu. Awa o le lamatia pea lea o le soifua o le tātou o tunu. Ia lena o le pisa nei a whamai. Ia o le lopo wheo I whanga la uri langa la umai ne. Lenga la umai ne, o le lopo wheo I ia. Ai lo wana ngona hoi le. Te tau wana whamalo sia le tula pono a leo leo. Alu se a koi se sāwari a leo leo. O mai uma whangangi kong. Ia kako ia tātou ia tātou I loa ai. O lea wha maoni leo le whaingo la tau tiute. O lea fwoi wha maoni ia nei tangata ia fioanga. E mai ko kong maa whanga le tātou o tunu. Awa le o toe saunga le mu. Le o saunga le mu le tātou o tunu. Ai mai se rava ia tupulanga. O le sinea. E te tilo hoi lele ia I bebe. Te o ye le pule mamalu ali mwhai pule. Te le pule mamalu ali mwhai pule oi mai meia. Mai meia whai le kula fong. Lea le a wakwe mai uma meia. Afa fo yo lo piso leo. Lea o ngā lava mo ianga mai ava. Ia ai wo whai le senge pele. Le se mea. Lea ia me se mea o no wingo lea a fo e whakamilu milo ia whapea ia panga nei. Ia ai le o iai se a po se le stalaino. Awa e kusa pe sao e kuala pe ngo whanga ngai. A tau pea o na wha malo sia tangata ia wai loa le nga vea whanga ngai. Wha malo sia I ia lesi tala ala tau whana ma wati o tula pono I le mea te tau ana iai. O lono winga na le tau a whapea. Ia le o le nga ave whanga I le ame se me uko e whee. Mea kongwala nga le tupu me le whala velawe. O nga o sao ai kua whanga e se koe alu e sua. Le mea na poi le tau na muri ta ia pea. Po whea I whanga I mai sei a poi sei lesi tala I tonu le tātou o tunu mai loa ai. O ai tangata o iei la tau whanga, o iei tangata ele o iei nia la tau whanga, ma tulanga umalawa whapena. Wa le mea tonu nena leo mai tau ai, ngā le pisa. E whai le amnesty, foi le ave whana. E le aia me se mea foi wakakau, o ngā whamalo sia le tula pono, e le ngata o leo, o wa o le lata umatafa I oi le na. Ai o le imwhai pule o nu mafia o ngā teitasi ki tātou o tunu. A tā wā o na tuu iai, ia se ave ai whaamole bole, ia li imwhai pule o a fui o nune, ia whana bilawe. Ia whana bilanga le ka office pangangi kua. Ia nga avela ia o a fui o, e whai fo ia, kiu i ngā fo le kua I wanga le,
se le skala inga ia ngai fa a o le tatou o tunu la o fionga to le fa mai nu makwa ko tele lava ia le fana ele o le skala ina te tonu le tatou o tunu a o le mele na te tau ona ia ele o active foi le la tonga bena la fionga ina ma la fionga to le fa ma no whaftai ata noa mo tātou talalona lua whafonga fo i le whafonga maumai fo i le mamano le atunu o tu sai fo i mame o lo tupu i Samoa ia e sa o le lei lava o le mea tonu lava le nana tautalangia i fo i le fionga le taitai sili le utawhana la uli na au mai wa i le tatau o na mai Samoa ia i tu a inga o whana ia e moni lein wha maun ia whana velavi e le alolofa tangata nei so i fua o le mamano le atunu ata noa o le mea tonu lava na laina whaatanga e le ua pako ia po le sui pale mia ia le utawhana la uli e ave itua le anga i le alolofa ia Samoa ma o la tau so i fua ave itua inga whaikalia ia le o la uli po o ia whaakauanga ia inga whanga ia ua mga o ale si le whanga le si o le mea na le ua whaatanga mai e le whainga malo le ua iai nei matau lia fo i le whainga malo ale HRPP le fionga taitai sili le fo i satu la i mai e se tasi fo i o taitai o le fo i sa ia va ia le tatou ofisa o leo i le vaitani ia sa telefana na au mai telefana na au mai ma faaleanga ina me se lava fana i le tatau mo Samoa ia le mele wa ia nei ia la me la mai ai fana i si tangata afa fele u ka fanga la ulinge ia kala kwa ngafi lenga ave ai kua ele ua pako fa kanga ave ia le fo te fa longo atu fo ile fo ina tau fia nei on ole si fo i uta fana fo la fo wata ai au mai le mele Samoa e kisi mo le fionga taitai sili male vainga fa e pui ia tau tanga Samoa e pui fo i lo soifua malawa ia tau ia nga ko fa longo mai o le lava ia lava oki o le fanga ai sea e le alo lofa le fainga malo le fast mala audi ia Samoa tole fo mando ia e faingo fia le mta pule ata no te sa peta to te anga sifo peta to anga sai o le mea tasi o le mea lava lia sa tātou wa taranoa mai ai. O le mea tasi, pe tina ana whai atu e a ma whapea whina le tātou ali imwhai pule. O le fui e fia ola fui ali imwhai pule. O le fui e mana fui la tau ia e se tūlanga e tau i wai le whaingo whina o ratu le ali imwhai pule o le ainga e i whanga. I ngar kau ngā whanga le me la whai. Na wai ati o whai mai. O le me kuman makwhangua. O le ale mea. Ia mena na e fina le fai ala sina fina le fa mutala ngata al mata pulia vai le kalia fu i vai tangata i fanga i pe atua li fai pulia se o se afioanga ia mai la tato te maram la tu la fon ngal venga leo e le ai ama se me tu la fon ke ia ko mai e le i nei la fa saina o ni fa la fa saina o me ai pui e matu po fe la vai fetalo lo i fina ngalo atata no o le me la vai tasi pa wala mea ta wala tu o me nei o le facility le ata tanoa e fa fe ona tau fia e fa fe tato tara noa pe fa fe ona tau fia i ia fa fita o le tanoa e tasi ala wala fai tau fia le mele o le sui o le fai nga malo o le esi o le fai nga malo o le fasale nei pa wana le la wala ma fai tau fia fa fita na tu lai mai le fai nga malo le HPP le fiona te sili ma le malo final le HPP sa le ai ni me fa pena tu tupu mai ata tano wa le tato te tala no e sifo masa sai o le mea la vetasi na o le kele ki nga o le ulu ma le fia le manu le tunu ai le me te ta u ala vale tu me nei o le sui o le fai nga malo o le wa tato lo nei pa mata pure na fa ali ai nu le mtanga le fa sa lo mai lunga muspepa o fa ali ai lunga na ma fo fonga o le manu le tunu o le fa ma o lunga le fa ma o lunga ai la udi wo o lava le tai o le tunu te mai tai pa le bia wo o lava i le fong feta lai o le tunu wo o iai ona manatu matu langa i le vesi le tunu o me o manei pe na fe atu po fe tala lo ai o tato ma fo fonga ma manatu ma la utu stala tanga ta uma lava o le mea lava tasi
Peia mo le manu fina le tulou le manu lele fina le e lele ala fainga langa apa au e lele kamilo milo ia e fa pena me le tu poia tatano au vile tu fina le so tai au po a fela vatal no o fa pitau lia ia o le fesili mota to uma e fa fe ferm ta fiel media fa fenta fiel media o fanga lauri fa fenta fia meia lewa ka fanga isi tu lo fa fonga le tunu fa fenta fiel media lewa aktu isi tu pulanga fasi isi tanga te luma na pe senga le mai tu lunga o pena failani o tati tia mai nisi tamari ipo I lunga le awala ai lai mata le mamalo le tunu na tupu ni na me mo fa fenta fia meia le tupu mai nei il pi o dato fa nga malo le nei e mise level sui pale mia fa fenta fia meia fa salau eka fa fenta fia meia le fa talita to se tali te mai tai pale mia e vinga I va ai na mai fa talita to se sa no anga te mai tai pale mia a wa meia le na ro ia finale anga losa seni mai o Hong Kong fa fai pisi nisi fa pe nei le ve besire tunu o le talia te noa o le ave eshe le whainga malo rea. E wha whena ave eshe le whainga malo. Ana I lewa noa. Lewa tali tonu tomo I wawai. O lewa sila le au ma malo le malo I mele tu tupu mai. O lewa sila ai tupu mai e le tunu o whaife au o tangata umalava. E alo lofa tatu tunu. A lewa sila mio. Lewa wa ai nunga o penga te whailangi. O elo nunofo I Samoa o tatu whaalongo I tala. O lewa ta ape le te leo le whale tonu le tatu tunu. O ai e whael tonu. O ai e whael tonu. O le tali. O tātou. O le atunu. O le wa wha leo atu inu ma tātou pokalame atanua. Wai pe te whiu na atanua wha matala le ama. O le mera vai tasi. O le tatau o na ave sea le whainga malo nei. O a awala mwhaina ve sea le whainga malo. O ania awala mwhai. Le lata o tu le awala mua. O le turi ese o la uli. Me to tonu o mea nei. Ta tau na ta mai tai pale bia o na be ese sunga ya laudi o ia to ala fa utama o fa fi tauli e tupu mai le sa sa fa afi le mea sa malo ia mai ia le umar fainga palota le la umar fainga palota o mai to tonto tuli tanga ta fainga ren o mea na malo ia na tato ilo umma me ne le tupu le tato vale no pi fai tu per sa fanga le tu fitu se furu milion fa fena na fai mena fa fena fa motia mena tatanoa o le lui re nei tai au ia I tātou umalava e sui le whainga malo ave ese le whainga malo le wa te tau le au le malo o na malia ma tawhana na whina ngalo a maina na mare lenga peia le mene na tupu mai le vaitemi o mare toa le sunga le tapau whaasina ia mare toa lea na whaatino ele awala lea ioe o le teimi nei la o le o tātou vavai wa I lua I tū te tonu o le tū o te maitai pane mia ma le tū o le sunga ia laudi leo tatu vavai e tatanoa. O leo tatu vai le no ia le eru kauwanga mai tua matu lang fa pena. Ma fua mo lea, sui whainga malo o na whaasa o leo menei. Sui whainga malo o na whaasa o leo mei e o leo taunui. Le han mena ma whaina I leo e leo ngā tusa tangata. E leo ngā tusa le whainga malo ma leo fisa o leo. O le han mena ma whaina whaia tatanoa tesa. E leo ni mea ena ma fua na tā ua tatu whaatata o mana ongon ma malu le tunu o le vili mai e tau. Leo te whamatalai nungo le ea te tano te sa. E leo ma whaina wha leo leo tupu mai o le tunu. Le wala au mai e tau le aso. O te whainga renga kangelo ke fongi. Wala au mai. Whasoa mai. Whamanuia mai. Tole foa, le an melea, malmelea. Le mano le leilea tole foa e wha amala malama tuai. Il fa fong anga ma malo le tunu la fai polkiki. Wata tau na sui whainga malo. Tato de wha tali fo le lua tau sanga tatano le toi. E ta tau ona fixi lo le whaapitauri lea. Ai le tupu mai sisi mea sili atu na te le. Le o tatu vavai, wa moria I sunga e laudi. Turo, a lea sa o laudi wha mai e lea hai. Le voe mo tatu lo le leia, wa o mana whai fontanga al palemene, o le fontanga le atu e le whaina pālota tu tangata I whafo I lunga, e ma whaina luistala na lui whao Samoa, a le tā la e vaenga ne. Tāra e laudi. Le ka la e laudi malato ofisa whasalau. E whaafewhea na tau mamaina Samoa nei tangata. O ai e ta tau na whaia whaiunga. O ai tau na mapu e le atunu te mine. O le mea moni a tatanoa, I lau a tatalo. Le ben whaina o atu se wheau le fionga le ao le malo. O le te mine. Sa whaatino le te sunga le tapau whaasina I a mare toa.
sa whaatino ai le mea lea. O lea, wa le whaatuatuina le tātou whainga mālo le teimi nei a tatano te sa. E le mawhain tātou o whae lua tau le teimi nei, le mawhain tātou o wha pēa e lua vaenga. O le mea moni e marwha maoni, o le teimi nei le hawa le mālo. O le teimi nei te tau na malele ai le hawa le mālo Samoa, e whaatino la nanga ruenga, peo na whaatino ina le sunga le tapau whaasina i a mare toa, i launa teimi. I le afe varu se lau hawhina le na whaatino ai, le varsfulu, afe iwa se lau varsfulu, panu lua ea, le na whaatino ai e le sunga le tapau whaasina i a mare toa, o le noforo na nufua vavai loa, whaalongo i Samoa, lana male lenga, le na tupo le melea, toi fo i tua. E ta taulawa, on i tātou hao al malo, on ta toe sila to toa, o lewa maua lau, o lewa tātou loa, o le helu tia i puava i a whenale i a laudi, i le temi nei le mea mau whamisnonga, matua inga i e whai, ma whauwhaunga i e whai, au haina maliwa e tua, o le soe tātou, le atau whai atu, le kame kiki le na to lua matua au, le ngā onga whakasi, o le i iei le tātou nunga, o le hano tua ina whai se ungo le mea. Le ala wa tātou wa aile tau mawhai mai fo i whamisinonga. Wa poloka sora wai e leo ngā tasi i futia ma leo mele. I whina ngalo le tātou whai ngā marori nei. Lai whi loto hai. E leo te tū se me tasi. E leo ngā haru lue wha tasi. E whiu lewa le whiunga le taitai sili e tau mawhai. E ngā haru lue wha tasi. Le wa tawhar whina ngalo te maita i pāle mia. Wa tawhar whina ngalo le whiunga whitalai. E hari sa wa le i lauri. E wha whiana na whai le tātou atu nua whape nei. E esea mele aru lauri tā lai. Ese mele tau mawhai marita mai tai pale mia. O le ta pua i le tunu. Wa ta tau na whaase tua ngalu le whainga marolea. Leo tātou loa o le teimi nei o ta tala le tō wha. A ta tala le tō wha le ao le maro Samoa wa manuia le tunu. O tō wha ne nā le whaatari hei tātou pokalame. Ma le mamaru le tunu le wala au mai. Wa ta tau o na ave ese le whainga marolea. Wa tātou no le leia le whainga marolea. Wa tele upu o man ave hei. Le wa nofo i o lato mafofau, le mana malama. Le ale o wala tātou ni o tangata o le tua, tangata keisiano, tangata e whinau le mea tono le tua. Ave ese le whainga marolea, e wha whena ave ese. Ale wa i e la wala. Le wala wa umana whaatino fo isi ta i tai o le tātou atinu. Mena le ata tanoa, o le tali ni nā. Tanoa? Ali. Ia, mano lava taton fo malama le mata upu pe yese simta upu atanoa. Malo whaktai. Ele mantua le lua tau sanga tarua. Ile sa tau mo whai. Ile matanga luenga o leo. Outlaw loa ia mo meo pasi lau papa. Pasi lau papa. Ia o le amatanga o le vai eso ne de sa tula i me po se fara velave. Ia na fia i po ia se pasi. Pasi foi le aluanga i tua. I aluanga i nuu i tua. I le sa si ai e se pasi. Pere o le teimi ea le nei a mata i loa na whapea. Ia la kako o ia i kako pasi whamalu. O le a kako ke wa ai pea whawhetai au ia i le atua. Ona ele o iai ni matua tūlai mai e se whalawelawe. Nungo pasi ia. O a pasi lau papa ia leo lo tūlai mai. E leo kia i oises. E leo kia i fo i oises. Ona o le tūlanga fo i lea o le le o maua mai a tātou ia pasi tele fo i e malapopoa. E whao ngā ai e le mamalu o le tunu. Pau a pasi la popoa leo lo ia i temi le neina o pasi fo i la ia i le pasi o te loa tatanoa te sa. O te loa o pe o le mele silin tā ua tātou te whaasoa i pia mai ta taun tātou whaasoa ai. O le altu langa e fo ia i whawhita o liwa tupu mai. Ia te au laia, whāne mai e sofina ngalo. O le mena ne wa tupu mai te mine e tatanoa, o le ave ese o le whainga mālorea. E whiu e mawhai o na ese whainga mālorea. E te tau na sawa vari le tunu. Wa te tau le tunu na sawa vari. O lewa lua whainga mālo, lewa taita ia tau tua tunu teimi nei. O le whainga mālo le te maita i pāle mia, ma le whainga mālo la uti. Lea la te tani tonu a tatanoa, o haa pasi, o haa ta avale, o haa manei me tatu talanoa ai, e iei lea wala e tau fia ai. Lea la te talanoa mea tatanoa, a o le te talanoa, wa ma mawhatu i e te au lea venga,
i le melia wa ta tau na fa se tua ngalu le a fa pe e ta talan ma le lenga le afionga le au ma lo e file mu le tunu o tu la fono wa umman fa ta tia ta tano ai a fai e le ta la fina ngalo o le au le tato malo la fionga tu ya anga tu mli fano vale to asula vile dua malana masiofu longa winga e ta tau na sava vali le tunu e le ta tau na fa tali le tato wa tunu a fai na sava vali le tunu le vai temi o tu lai mal fai nga malo le na mai la vai fa fai nga malo tali e ta tau fo na sava vali le tunu ai se mai po ai me tali po la uli po le vai nga fi me le mena i lo ai le temi nei ata ta norte sa ua lewa tu tato fai nga malo wa le fa tu tuina fai nga malo ata norte sa o to e temi o to ya to le fua e la unga fa malam lamba le vai liulia ave ese fai nga malo le ele fai tato wo fa pe Ia, lea walango ina e sa pela wele lo finangalo to le foa. Fa pena foi a malo pele sauma fa luaina fa toluina lo finangalo to le foa. Ia o le finangalo o kele au vale au sange ia o te fa luaina na finangalo o tele winga imiene o pas. Mafua mai lava o le lei o na siaki ina o pas. Pasi pe pasi pa malu po le pe pasi lau papa. A le na siaki ato le pasi wa tatau mo le fo i ono masina wa ta i ono masina masiaki ia a alfa la velave e le fa maoni tangata ye fa yanga duenga ia le la mafua e awale tua ye fua pasi nga ye isi tangata tele la tau pasi la papa ala la vai fa maoni e ta pena le pasi awale fela wa inga o kanga ia me na le ma mai ia o i le mafua mai ai na fa mai RTS enu e lango inga ya awani tatu no fuai tato te pisa pe ni mata upua finale masa sao fa afi mai ia telo o fai pokalame o fela wa i fai pokalame nei ata tano ia wa kaule sau lunga wa ese me wa tatano ai wa ese me wa nga ai wa le tala no mai me wa tupu aisia la wa tato va i wa malepe wa o malonga ka lepe sio tato tunu so la lo yoi alu tangata ia ma avisiana mea pe ia tala finale alu si ngongo ma avisiana o le mena lo tupu nei na wan wal tangata i su na mea aisia wa ta ape e o foi nunga fa sala la unga le toto vai nei la mo pe e siu o mai nunga tutu mai nunga o mai nunga na fia fa fonga le maru le tunu o man na malepe le tunu na la ia malepe fa vai le tunu na la ia le wata to vai le waka lepe la to la songa fai e fe ata notesa le la tonu le o le temi nei ata to yoi a fai o le pa u mai se mane lenga le o malo la ia di sia wala sava vali le tunu le foi tato fa tali se temi e fai ese fa malo longa le tai tato tunu le tamai tai pale mia male le mele wa tupu mai amle ka Samoa i mo meu fashion e kale pe folinga mai wa fa vale tato ia finale ia le na fai le fionga le tai sidi ava tuela na fa marulunga aisia o tupu mai le tunu le fa fonga mai le na fona ta u o tato tam fainga ta nortesa o ia me uma e tu a fai male e ta tau na ve ese le fainga malone le wata vai leo o me le ta tau na le ka fisilingia uma ni me uma olea ona sia e hele power la sautua e le power finale ki a polo la sautua le nga mai mene e ta tana asu dunga i le malosio le tunu e ta tau na sava vali tato tunu e ta tau to e fai nga palota e su e mai se fai nga malole lei e tau ave ina tato tunu ona mai leo fa fita uli e mo te minei wa fi fa tauli e aru pe ai le tu langa le tu lai mal te mine ata tano le wo na fa fefe tangata le wo tu langa tau fa fefe la o tu langa wole to e maru ses longa winga ta to fefe o ia fa pe le mele le fa se mele o finga tai le ala mo le mai le o nga ye mele tu o mene ata tano e tasi na wala fa mai mene e o mi sta pe o pala ai si mi sta i tu langa ne tasi na wala o suyo fa nga maru to e fata apel palemene to e fili mai nisi e mai to e faide tunu ona ve ese e leo fa fita li le wa o ia me tonu ana le o tupu nei
o to tele tangata wa musu e sau no ma tau tale nunga o peng tawhanani e wanana raku e runga sau kau whaleanga raku runga o lea pa tai mo e lo tau tale lea mi tonu o le mea tonu ana tata noa lo i ele loto le matu senga le temi nei tupu mai e o le atunu o tu singa mai ele mai o le lava mai le nganga le te tau tala atua ia a tata noa te sa ma le whaulafa tai nu Ma no, ia, fai mei fina ngalo o kele au vale au sangi. Le mea le wa iai wa palemia, koe sui palemia, koe fonga whekalai la auri. Mai la o eto tono. Ke fi whalongo le eto no i ngame. Mo i le Ia, ala mama. Ia, Sau noa ata noa? Ole, ufoka tūlanga iai wa ole... masanya tele nai tangata voi ole atunu voi le matou te tal noa i tūlanga whape tātou atunu ia o no tal no foi ato le foi le tasi foi o aso o le te le o le feedback la o lo sau itua lo sau itua whape mai le o le feedback nga tele o tangata awal mele fakali ya suir penga malo tele la tanga ole lo tapua il temi foi le ina ya umaile le apo le lima tau sanga le ya una sui lo le penga malo tele o tanga voi wa o le tala no ale tanga lo fiona to le apo o ia un fungo foi ngai malo vai mai de kinga inga o afuka ai ma se me o foia ele fainga malo e a foi e se i tau tu i ti ai ele ke le o le tau o lo o tau me tonu o le tato tonu te ai se me o foia le ai ma se me o foia ai wa ole tilo tangata ole fainga malo tai mua tai mua fo ile le mo le tunu o pela i te tai mua ele ai ma kai mua fo ile malo o yai ile sei mile nei a pape ai la ele la sa wala le ole paula le ole me fai ka ko anga ilo e su ile malo ya le fala ve lave foi la no foi na va cura va mo su ile fainga malo ya se me luanga le la waltala luanga la fai le la wa sui ne na malo mari kilo kunga sole o le va o mala le mea o la fo e skanga ka fi pa le bia fo ala ku ka se ya nga o ala e fi pa le bia ai pe mu musu ho le fai mu musu fai nga ya kinga inga ya le ko ke le ku o le la e fatali to tele le tu ka ku fa ka lier na paloja ile lima ta no te sa o te le la ngo winga le fatali fa na palota o le wa mo le awala wa lua vaenga le vaenga la uli ma le vaenga fia me e te tau ia fia me o na fa malo lo la uli ma ve vesi le tu do a fai ele ma fai na fa maro lola uli ia ona te tau le te mai tai palmia ona fai si fufuanga e te tau to e fata ape le fai na maro to e fili mai po fe o ia ile to fa ma fa do tanga le tunu ile le mai le tupu me le tunu ele se me a fies tanga te to tasi ata no tato umba lava o le manatu lava na nai tangata o fa pe fa tani tani tato te le fa tani a tato fatali lava e pa ua tu tato tunu i lalo ni vanu o le ala me fai tato fatali lava e koe mai ka koe eni me i lunga tato o le teimi nei a tato o lea e ta tauna tato ngā lua e ta tanoa ia ma ta tauna alu se tato sa vali solo te ele atunu e ta tauna solo te ele atunu wa tele tangata wa mari liu le ini fama maunga o le tala le tato whaalonga on whatatanonga ma le whionga le hero ino whaamam nama le tato ai ta lafu ata tano te sa o ai ta lafu le tunu mai le se furu tasi sene ma le ta lai maua le tunu e anu tato ai ta lafu pe sulua sene a su tasi sene na sawa i lava le whainga la whaavai le chapipi o tupe to toi ai e to tongi ai le ao le malo le e matu le tausanga ia ma le
ma suiao ma lātou lava ia, whaatasi ma whamisinonga, tangata whainga renga malo, o le tupe la to toe mai tupe nā, o le tupe la nai whaatau ai, ia whala au ia le sioki al whale mai, o tupe nai whai ati na e ma mea nei, lea na wa tato vai, wa whaanga se le vaanga lea, le no po wheme o whaanga hai, o lea lai whesiri, a whaina o tūnanga le te sau noa e tanoa, longa winga wa le se tupe, e le ma whaina tato wofa pea, i lisi lua tau sanga i le se tupe, whaatino ai mea i le safa i le tunu, whaatino ai tupe, e le teimi na wananga le, tato whamoe moe fo le pisa a, e pole a ele menen tato tatanoa nei, la fia la to nga la mo la to tongi le teimi le vai fa pe to le malo mo le nga fatia ke vai a longa ngofo le lei ai sia ai longa ngofo le lei ka fa to le malo mo le ko gia ka fa nga renga mo le la va kupe le teimi nei o le mo le vanoa o le to malo si ato to le ai sava vali e ave ese fa nga malo le ona o le wa vai do ina tato fa nga malo le fasa i ulunga o penga whai lange moli mau i tala e whai tamai tai palemia. O mana si tamai tai palemia, lunga o whasa launga la oli mara po kalame, lewa te whai ti o tamai tai palemia. E alesi na miole ma malo le tino. Lea la tato te whaafatai lava o loo whapenanu so i fuana fionga te sili a takta tule epa, o loo whapenanu ta hawhi o fia le lei lisi afa o le tino o teimi nei. Le teimi nei, wa vailua ina le whai ngā malo, wala ngā tatau la fionga le ao le malo. Ia ona tatala le marelenga. A mai le marelenga. Pau ana nā mele whaatari. A le ai. O le sia wala. Sava vani le tunu. Ke lo e ko le fo. Anga ola koe inga wa leva fo ianga. Nga ku i whaila ngā kofi. A wa leva ana ngā whaatino le fionga le shunga tapau whasina e male toa. Wa oma na whaatino tu langa lea. Le isi me fefe le tatia ma le tūla fono. O le tūlanga sa ore nā. E fi nau mo. Wa tele mea te tupu e le ai lava se nganuenga o whai e le ao le malo le iai ne. O mana tua e lava foi e le fionga i le tapa au whaasina, i le sunga le tapa au whaasina o. Ia ana o tapa au whaasina foi le wa lewa lava na fi le musa mua ma toi fo lau wha le sa o se tate watunu ia ui lea. Ia le po pese nu. E mana tua pene i tae au te tanoa, e mana tua pene i tae au. Le teimi na o mai le whainga malo nei mai na matanga. Wha lia ai a tūlanga ma tau tia le wha maurunga. Le ana mele wa tupu nei, wa mai la vai lalo. Wa le mene, o tātou lei e le whai unga a te tanoa te sa. O mea ia wha pe mai wha atali mo le lua tau sanga. Le hai wa pasi la kamanga. Sa tātou wha atali pe wha pe lai kau okay. Me le teimi nei, wa le lei tātou tunu a te tanoa te sa. E le te tau foi na mawhawhau se si toi whaatari. E te tau na sa, a wale sa wawani le malo pe pala aina. Sa wawani o le moto le ao le malo. A mai le mane lenga. O le file bu o Samoa, la ia au o le fionga le tuia anga fina le atumli whanu. O le file bu na le whaatari e le tunu. I lunga le tupu ma e o Samoa, i lunga le Maota Samoa Viiga le tua, o lo whautua ina, to le fua e tau tala, whapenana a vatu i eile leo. Wa ta tau na sa vani le tunu ave ese le whainga malo lea. Wa ta tau foi ona tato ta talo mo le hao le malo. Le wa oma tato ta talo mo te mai tai pāle mia. Nan mele wa tupu mai. Le wa tu e tu lai mai la wa fia be whai on tiute pena a mai foi nei ona mātua le whionga foi a ta afa. Le wa tu e wa ai atu le tunu o le wa matan tu e a mai le lei. A nan mele wa tupu. Le wa ka milo milo sa kangi. Oi sa kangi sunga la uli malato vaenga. Le wa ka milo solo. Le mena na, o ai se fea ia tunanga. A whapeta to ia lofa tato tunu. Ia lewa to e tu lai, mita mai tai pale mia. Anan me tau na whai. Le lewa leanga tato maftanga. Tanu ai mea ni a lauri. E o le whase lau eka lea. Ai whai mei e le o loa. Le loa, e le malamalama. Ia le malamalama le mua būtin tini le la. Le si sa moe le malamalama. Ia ata noa te sa, ia o te tatonu no tato taimi. E batu lea ia manoa pe se sime te fia sau no iai ia mai tau mawai mai ma tatou por kalame nei foi taimi. Ia malola whaftai ai no u taina ne fo ia le whafonga fo ia le pe ia maurungo i sio tatou watunu. E whaftai fo i mula pano tatou pelo iai le nei tae au tatou taltala no foi.
ia paali foi nai mata upu tu le mai pe te tonu o le tato o tunu ai watu le famalo mal fa tai lo fionga no u lo fionga to le po ia tele le foi le sunga ia mai ia lo le tato a feilo inga foi ma le tala noanga ia ile nei foi tae au ai fa stai tele a mo lo no fe un tato toe a te lo foi lungo le tato por kalame le nei tae au fa manu mai le tua le tapo inga le tato tunu ai so se tafa le nei la langi ma to te fa manuatu ia ele ngata foi lea ia ole tapo inga foi nai o tato matua ia ole au te lenga o le tato tunu ele ngata foi lea ia ole paia maulunga le ufainga ruenga ia ma to te fa manuia tu ia ile nei fo ia so ma le taltonunga ia ole a manuia pea ia fuanga u ma le tato tunu ile nei aso si tato to e felo ia foi ile aso ata o pea watu ile so i fu ma le ola ile nei te mito le fo ma nu ia ma ia fa pena na fa ta si mai le tu i fuanga o le nei aso alofa le tu ile paia maurungo le tato tunu ia o samatu famtalanga ile nei tu lao le tae au ia manu ia telefu wanga le tato tunu ia ai fa soi fu ile lofa o le tato matai sili le langi fa soi fu ma ia manuia fa tai tele lava ata no te sa Crichton fa pena fo i mate alo lofa tele mo oe manuia fo ilo waso e tato to fe lo ai fo fa tai fo i mo tato tala pe ona tala no ina ile nei tai au ia tato to fe lo ile aso atai au ai fa so i fu ia ata no manuia lo waso ia Samoa to le foi se me to fe sa no ele la tapunia le ia nam nungal matfusenga fa malo tu lava il matfusenga a mese lava ia lo tatala la berto fa ma le fa tanga i tupu mai e lungo le matu maftanga i lungo penga te fai langi ana le YouTube fa te tele foi le uso ia pele fa tasi me nei tai au ia o le lunga o malava to tele o to ia enu fa te tele lava ia na o le ile la fo le sa fa tu mai William teu filo ia fa mai enu fa tu le la fo po ai fina ngaro mali lie wata tau ona fa se tu anga lu fa nga malolo ia nei sa no mai le yo pa volta pa kaya foi sile foi na filma que sile fa pe mai fa mangalo ia malo awani fa mangalo ia tato wole nei ro tato me alo fa na le esita o le sefe mal tato atunu ia ele apalaia na fa mangalo mena apalaia na lo wa metonu sefe mai Samoa malo ia toi fa manatu atu ia Amerika Samoa le tu maftanga ile aso to na inei e fai le pete sauta ile maota o sunia ia fisota ia tu ia pese tati ile lua ni malua lima lua balu lua lima lua balu ia polta mai tai foi fal tua ia makerita lua lima balu tasi lima fitu lua lima balu tasi lima fitu ia a ore fal tua foi ia vai ole alofa lua fitu lua tasi fitu balu viva lua fitu lua tasi fitu o iva ia numera na e te fisota ia ia wal tau no tanga muri e fai ile astona inei ia a olon lona vayaso so ai tau fa moe ile asono le aso lima ma le asono ma no fo ia tifa fatia lo fa Willie Smith fa taile ma futa mai fa pe fo Veronica ia male mato apio fo linga fa pe fo ile YouTube nisi lo ma futa mai tono fa fa ngadwenga lungo le ala tele fa manuia le atua pui o tau mau le malosi ia wale sa ilingo tamau ainga mo nai ainga tapua inga sunga i fa fenga inga mfalitua i maota malawa e meisele au sina sio tata watunu umalelave loa Samoa manuia faiva matiu tole ne yaso tata ufiloa ile aso atayao fa so ifuia male maota Samoa Viiga le atua isini o setari So mai, ia final, let's all let's all so Atua.
Satania